sam prst svaki put da se morem sam. Ja furno naš slikat. Novi klip snimamo. Naš kolega klipa. Zoka i Bole traži gljive. Vatra se sprema. Naša peć, evo kava je gotova. Coffee time. Samo nemoj dirati. Jebote, pa si uzeli aparate. Zoki pokazuje zagonetno telo. Će odgonetavate, ha? A ne? Naše sklonište. Inside the shelter. Ajde da, Bole. Ajde popim kafu. Da uskaj kako radi. Čekaj, hoću da stavim ovo pa da vidim. Jebote, vas pod petorca popala, 4 kamere možete slikati jednom kako radi svoj posao. Sad sam ljubit vas, trojicu. Svi poporati. Zoki je malo neurozan. Ulazi u sebe. Kako trenutno izgleda, moramo promijeniti zelenu na njemu. Ajde ti sve na njemu, ti se zatvori. Ako slika i snima i nas na njemu, a ima slika na njemu. On 2 gigabajta ne ima. Mislim koliko to slika, ja mislim da... Ajde ti pisav onu svoju šerku, nagutaj vode bilice. Pa da pravim pošto... Ja nemaš ništa. Popijem kavu pa. Pa ti resi. Evo sad ćemo spremati supu. Mogu li ovo skloniti? Ništa ti nosi. I da te boli sve, ljubac.